Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV comme d'habitude, hein. Comme d'habitude, nou fé la kuizine, sa sé koni mintnan, hein, à travers les îles de l'océan Indien, lé koni. É la kuizine la, kan ou la fini in semèn la, i fo rokomansé. Égzaktoman konm ou la fini manzé in zour, ébin, i fo ropans domin kosa ou sa manzé. Kan sé pa, i fo manz le midi, apré i fo romanz le soir. Néna in pé d'moun i fé kui le midi, i fé kui le soir, hein. É néna in pé i fé kui le midi zordi, i fé kui le landmin midi, ou le soir é le landmin soir. Bref, sé in afèr i fo fé tou lé zour. É nou, dan Plézir Kréol, ébin, la kuizine, nou fé pa bonpé, hein, in foi solman par semèn, hein, é tou lé semèn, hein, sé mèm shoz, sé la kuizine. Zordi, ébin, nou fé la kuizine, mé nou fé la kuizine se soir. Oui, oui, se soir. La, i fé ankor in ti pé to, la, hein, il est 6 heures à peu près. É la, konm sé lété, donk du kou, le solèy i koush in ti pé pli tar. Donk sé pou sa nou néna ankor in ti pé de limièr, mé dan in ti instan, nora pi, parske nou sa mont la-o, konm dabitid, é nou sa fé la kuizine. Zordi, sé Bernard ki vien fé la kuizine. Bernard Sidabarom. Bernard Gou Kréol, sé sa son slogan. Épi apré, si ou vé voir Bernard osi, ou pé alé sur YouTube, hein. Bernard Gou Kréol, zot néna posibilité de voir apré tout lé zémision ke li fé shé nou, hein. É nou osi sur Kanal Austral, zot i pé alé voir osi sur la shèn Kanal Austral ofisièl, sur YouTube, bien antandu. Néna tout lé zémision de kuizine é tout lé zot zémision osi, lé posté an podcast konmsa. É zot i pé rogardé. Donk zordi, sé Bernard ki va nou fé la kuizine. É Bernard va nou kuiziné in ti truk a partir de la papay. Alor, kosa li sa fé avèk la papay, la di amoin konmsa, li di pa moin plis ke sa, ma oir se soir. Alor, mi apèl ali dan la zourné, mi di konmsa, hein, Bernard, di amoin in ti pé kosa ou sa fé, parske konm mi fé ma prézantasion, i fo vréman mi di in ti pé kosa nou sa fé. Li di amoin, non, non, lé a baz de papay, mé nou va oir se soir, hein. Ou koné Bernard, avèk son bann ti sekré, son bann ti konsèy, son bann ti kozman défoi osi la, hein, ébin, ou koné pa tro kosa li sa fé, kosa i sa atann anou se soir, kosa nou sa manzé se soir, hein. Ébin, sa va èt in surpriz ankor in foi se soir avèk Bernard dan lémision Plézir Kréol. É apré, pou akonpagné tousa, li sa fé in kok osi, mé in kok a sa fason osi. Anfin, an tou ka, Bernard na touzour in fason pou kuiziné in pla. É sé dernié tan, ma vi ke li kuizine bonpé de la volay, hein. Pétèt ke li la désidé de manz ke sa, ke de manz ke la volay. An tou ka, se soir, nou sa pas in bone soiré. Nou na osi dé zartis ki sera la. An tou ka, mi pans ke se soir, nou nora Johnny Laporte é sa fanm ki sera la. Zot i koné Johnny Laporte, hein, sa li ki shant Mes Espérances la, hein. Shantèr dé zané 80, 90. An tou ka, li sera la se soir, pétèt pa pou shanté, mé an tou ka pou donn anou dé ti konsèy, in ti pé ésplik in ti pé sa vi mizikal é tousa. Nou na Niela ki sera la, nou na pa mal de jan ki sera la se soir, hein. Donk, mi lès azot, mi mont tout suit la-o. La di amoin pa bezoin ashté rien, pa bezoin prépar rien, parske se soir, néna tout sak i fo laba. É nou rotrouv la-o, dakor ? Bon, bin, nou mont tout suit é apré, dan in ti instan. Alé, a tout suit. L'île de la Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Sé sak mi èm sirtou, tèlman sa. Bonjour, Niela. Koman i lé ? Ou la fine arivé, non ? Ah, ma fine arivé. Ah, ou lé la bonèr ? Ah oui. Ah, mé koi k'i fé noir déor ? Non, pankor fé noir la. Ah, i fé nuit ? Ah, i fé nuit, i fé noir. Ah, akoz koi i di fé noir ? Ah, moin mi di fé noir. Fé noir ? Lo kréol i di fé noir mèm, parske fé noir sa rantré. Fé noir sa rantré ? Parske lo noir sa rantré, kosa zot néna avèk lo noir, zot, hein ? Hein ? Kosa zot néna avèk lo noir ? Mi lé an noir déza. Hein. Lé pa péjoratif, lo noir, non. Non. Hein, sé pa akoz sat lé blan lé méyèr, sat lé noir lé pa bon. Donk la nuit lé pa bon parske la nuit i ariv noir mintnan, hein ? Ouais, ouais. Donk i va fé nuit. Ouais. Sé mié. I va fé nuit. Mé bon, alor, kisa nou néna zordi ? Alor, zordi, néna Bernard, i sa fé anou in ti kari. Ouais. Ti kari, aparaman, soi dan tan lontan, soi sé li la invanté. Mi koné pa tro, li va dir aou. Ouais. Épi, li di, li sa fé in kari kok osi. Ouais. Voilà. In kari kok. In kari kok. Voilà. É Edwige, son madam, i sa fé in ashar palmis. Dakor, alor, bin, alé oir in ti kou Bernard tout de suite, alor. Eh, Bernard, bonjour. Oui, bonjour, koman sa va, mésyé Coindin ? Sa va ? Alor, apèl amoin mésyé Coindin, sa i ariv, ou kari isi, lé tar, apèl amoin mésyé Coindin. Parske sa fé noir. Sa fé noir, bin. Hein, sé pou sa apèl amoin mésyé Coindin, alor. Si sa fé nuit, lé bon, apèl amoin Jean-Claude. Ouais. Sinon, sa va ? Sa va, bin. Bin, mi an profit lokazion, ouais, mi di in bonjour a tout lé fidèl i rogard Kanal Austral é Piment TV. É in bonjour a la fami Pony, Guito, Gogo é tout sa fami. Ah, Bélé, mi koné azot, moin. Ah bin, in ti koukou azot, alor. Ouais, sé dé gran zami, hein. É apré osi, bin, fami Médard, bonjour osi. Dakor. É bin, zordi, bin, mi sa fé in... Kosa sa fé ? Parske nou néna bonpé zafèr dovan la, aswar la. Hein ? Sa fé in papay, nou néna papay. Papay vèr. Papay pa trapé dan la kour la, sa ? Bin, papay bio an plis. Papay bio, oui. Bin. Si dan la kour, tout lé bio, hein. Ouais. Mé sa fé in papay, konm dan tan lontan, hein. Lé konm absoliman konm sousou, in dob, lé konm in dob, mé sé pa in dob, hein. Ouais. Lé parèy, i bat ali a la kouto, parèy. Ouais. É kosa sa mèt dedan ? Parske moin, ou la mèt graton a koté la. Bin, konm la fini pou lapéro, sa, oubien ? Ah, sa, graton, mèt dedan, sa. Mèt dedan, sa, alor ? Bin, kan la fini bien rousi, tout sa la, mi kraz in ti pé èk la min lo graton, mi larg dedan. Ah bon ? Apré, mi kit omoin pétèt 2, 3 minit, é apré, nou mèt atèr, bin, zot va voir, lé ékselan. Donk, sété sa out sekré, alor, parske ma fine di tout demoun talèr an montan ke ou sa fé in papay, mé mi koné pa ousa mèt dedan, ou la pa voulu di. Ouais. Hein ? Donk, sé graton, alor, hein ? Ouais, graton. Donk, Bernard, sé in kari dan tan lontan. Dan tan lontan. Ah, dakor. Parske, o fèt, lontan, la, toultan, demoun i di, Bernard i di sa, ouais, i invant, i invant pa. Ouais. O fèt, lontan, nou di pa, nou rovien su lo mo ke nou té manz bien, maléré, mé lété bon, avèk dé produi natirèl, ou voi. Mé apré, té fé la kantité, ou konpran, parske té nonbré, ou voi. Dakor, alor. É ma vi in kok osi a koté la, parske la, lo kok la, la, sé in gro kok. Eh, mont amoin in kou la krèt, moin, mi voi bien sé in kok sa, parske défoi la, hein, ah, li lé in kok vréman, li. Sa, sé in kok vréman, sa, hein. Ouais. Parske sé a la krèt ke i voi ke sé in kok. Ouais. Apré, mont amoin in ti kou dedan, ma gard in kou kosa néna dedan la. Ouais. Hein ? Mont amoin in kou dedan la. Kosa néna dedan la ? Na dé grin. Sé pa dé zèf, non. Donk sé vréman pa in poul, alor. Ah non, sé pa in poul. Sa, i manz sa, Bernard ? Ah, sa, sé rienk lom i manz sa. Ah, sé rienk lom ? Rienk lé zom i manz sa. Ah la la. Mé kosa i vé dir zafèr rienk pou lé zom la ? Hein ? Non, o fèt la, sa sé in tradision. Ah. Bin, di aou, ou pé pa donn fanm manz sa, ou konpran ? Bin, isi, La Rényon, néna sèt tradision la osi. Sé tradision kréol. Mé sa tradision kréol. Sa, ah bon ? Bin, kan ou tié kabri la, lo grin kabri la, sa sé rienk fé in ti zafèr ansanm, sa rienk bann mésyé i manz sa. Ah bon ? Bann madam la pa lo droi manz sa. Parske, bin, si zot i manz sa, talèr zot i gingn konmsa apré. Ansanm. Nou transform la parité dan la. É apré, ma trouv in gran morso d'boi, tiens, la, lo gran morso d'boi, la, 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 hein. Sa sé Edwige, sa fé lafèr avèk sa, hein. Bonjour, Edwige. Bonjour, sa va ? Ah, sa va bien, bienvenue. Bienvenue, bienvenue. Hein, de tan zan tan, vien fé in ti zafèr, hein. Ouais, in ti koukou. In ti koukou, hein. Ah oui, bin, lané i komans. Bin, alor, kosa sa fé avèk gran morso d'boi la ? Bon, bin, aparaman, sé in palmis péi, hein. Sé in palmis péi. Bin oui. Lé ankor fré, hein ? Sa, sé Gogo la donn sa, Gogo, hein. Oui, mésyé Pony. Gogo donn sa, alor. Ouais. Mésyé Pony, hein. Mésyé Pony. Nou la ofèr sa, donk nou va fé in ti ashar. Ashar la marmit, la. Ashar palmis a la marmit. Ashar palmis. Dakor, alor. Oui. Toultan nou manz an bokal, mé zordi nou sa fé. A la marmit, hein. É zénéralman, ou fé touzour in ti pé kadiak avan, tousa, ou la, zordi, ou la fé sa, fé anou in ti pé samousa, parèy, konm dabitid. Samousa, bonbon piman. Sa, spésialité, sa, hein. Ah oui, konm dabitid. Konm dabitid. Sanz pa, alor, hein. Ouais. Eh bin, lé bon, alor. Jean-Claude, par kont, oublié, lo kok, sé, nou sa fé in kok kréol, hein. In kok kréol. Ouais, konm bann demoun dan lé o, kan i tié zot poul, i mèt, i fé kui, i fé fri tout, i mèt zot zépis tout. Kan i di in kok kréol, sé pa absoliman tout lon. Kan i di in kok kréol, la, demoun i pans tout suit lo safran, lé pa absoliman safran, hein. Ah, mé ou mèt in ti pé dedan. Mèt in ti pé dedan, mé mi vé dir, in ti pé kurkuma dedan. Kurkuma. Parske, atansion, na lo kok safran, lo kok i fé kui, na demoun i fé kui avèk bonpé safran, tout sa la, hein. Ouais. É apré, na demoun i fé in kok kréol, koulèr rouz osi, hein. É sa, sé in vré kok péi, sa, hein. Ouais. Hein, sé in vré kok péi. Sa, se matin, ma la tié. Se matin, la tié, alor, hein. Ouais. Ah, ouais, la, i voi, li lé fré, li lé bien fré, hein. Hein, é ou manz la pat touzour, li lé la ? Mi manz, moin. Moin, la pat, mi manz tout dan lo kok. Ah bon ? La di la pat i fé kui vit, bann madam. Ah bon ? I fé gingn la pat, bann madam ? Fé gingn la pat ? Fé zoli zanfan. Fé zoli zanfan, fé zoli zanfan. Ah bon ? Bon, ben, alor, Bernard. Bon. Ben, OK, alor, ben, nou démar par koi, la ? Sa fé déza la papay ? Ben, sa fé le papay. Le papay. Hein ? Donk, sé éplis le papay, épi apré le papay, donk, voilà, hein. Fé dan lo laba, non ? Bah ouais. Lé bon, alor. OK, alor. Eh, vien boir in ti kou isi, la. Kosa la arivé ? Vien boir. Kosa la arivé ? Alor, Ali néna in zong. Hein. Ali néna in doi fine anflé. Hein. Kan ou fine gingn le shok, sa, non, mé sa, sété in kok, in kok, son pat la rès koinsé. Non, kok la, sété in menuizié. In kok menuizié. Oui, parske a fors pas de boi su la mashine, la mashine la koup in morso son pié. Non, mé regard, regard sèl-la. Sèl-la la gingn in kou d'kongn, li, hein. Ah oui. Bon, ben, a fors de kou d'kongn, pétèt in kok batay. La mas kok la se matin, non ? Hein. Mé sa va bien, la, tout de suit, moin, alor, hein. Mé atann, plis le papay. Alor, kouto i koup pa bien, hein. Ouais, kouto i koup pa tro bien, hein. Ben la, ma di momon, sa, bann kouto momon donn amoin la. Mé fo repasé, hein, fo repasé, mé fine fé son tan, son bon. Fine fé son tan. Mé 1 éro la kouté, d'apré ou ? I vo le kou. Anou, hein, anou, fine fé son tan. Sa pa parèy in kouto zétab, sa, hein. Anou, nou trouv pa li, nou, hein. Hein. La, parèy, néna in pé d'moun konm Niela, tousala, hein. Li ashté zasièt zétab, sa la, pou li nétoy, li. Ah. Zasièt, ben, Ah bon ? In zasièt, kan i di zétab, i zèt apré. Non, mé bann kouto la osi, lé parèy, kan fine itiliz in sèrtin tan, apré, pétèt ke... Ah, néna sa, alor. Ah, néna in ti mashine. Sé bien, voilà. Hein ? In ti mashine ke nou la ramené de Madagascar, la, hein. Ouais, sa lé bèl. Ah, sa va vit, sa, hein. Gard sa. Ben ouais. Voilà. Té lé méyèr, té. Di pa don. Ben. Bon, mé la, sa va kontinié out papay, apré nou revien apré. Sé bon ? Hein ? Parske dofé, poukosa alimé la, té ? Nou sa alim dofé, té, sé... I alim pa dofé, non ? Nou atann le malbar. Atann le malbar pou alim dofé. Ben oui. Zordi, néna dé isi, gard laba la, néna inn, sa va déza. Kisa i alim, Bernard ? Par kont, atann, par kont la, hein, sa, zot in afèr, toultan mi oi sa. Mé normalman la, ou kan alim dofé la, mé apré alimé, hein. Hein. Fo touzour Fo touzour tir le sharbon ke lé déza itilizé. Hein, mé sa, nou, sa, ni fé la kuizine dèrnièrman, la, so sharbon dosou. Fo pi alim dofé avèk le sharbon, ou konpran ? Fo touzour mèt dan in koin, lontan, té mèt sa dan in sashé, apré mèt dan flèr. Ah bon ? Ou konpran ? Ba, lé bon dan flèr. Mé itiliz pi... Atann, mi donn aou in sashé. Va mèt dan mon flèr, alor. La, ou la gingn in pé la sann, ou la, alor ? Ma gingn in pé la sann, ma mèt dan flèr. Hein. Bernard i di lé bon. A fors mèt fimié shoval in pé, mèt in pé la sann, hein ? Ben oui. Ben, bann flèr la, avan, a fors manz kari volay, touzour kari volay. Défoi, ou gingn in ti kari poison, non ? I rès natirèl. Hein, shanj in pé. Voilà. Mé bon. Bernard, ou lé sir sé pa in fé pou marsh dan fé, sa, la fason ou mèt de boi la ? Hein ? Ou kroiz de boi la konmsa, la ? Ben, alé, konmsa. Mé bon. Bon, nou lès aou alim dofé, alor, hein ? Atann, nou va gardé, hein. Mé bon. La, ou koup tomat, alor ? Oui. Prépar tomat pou Bernard ? Mi prépar touzour tomat pou Bernard. Donk, pou le kok, Bernard i di, i fo apépré sèt zoli tomat. Sèt tomat, hein ? Ouais. Ouais. É bon, sa sé dé tomat konmsa, sou sèr, sa, oubien dé tomat natir, sa ? Tomat, ah, mi koné pa sa, so tomat, hein, kan li di, kan tomat Carrefour, la di, té, Bernard, i pé èt Carrefour, i pé èt Super U, i pé èt Sport, i pé èt in ti pé partou. Hein, mé kan li lé bien ron konmsa la, hein, li lé prop konmsa, forséman, li lé sou sèr, ouais. Hein. Sir, hein. Mé apré, lo gou ke lé pasé, lé parèy, mé ou antann tomat, ti ariv dan kari la, èske i san bien lo gou tomat kan sé in tomat sou sèr oubien in tomat natir dan shan ? Non, i san pa tro. Lo ti tomat long la, lé méyèr. Méyèr. Ah oui, mèm lo ti tomat. Èske lé méyèr dan la tèt oubien lé méyèr vréman ? Ah, dan lo gou, té. Lo gou mèm ? Ah oui. Ah bon, alor. Apré, bon, konm di, di tomat, tomat, tout sé lo mèm, hein. Ah. Mé apré, si ou koné lo gou, ou koné machin, hein. Hein, Bernard, ou koné zafèr la, ou ? Hein ? Parske néna in pé d'moun la, hein, i sort an Frans. Kan i rovien, i koné pi tomat. Ah, la pa rienk tomat, hein ? Ah. Parske koz kréol, si zot koné pi. Ah bon ? Ben, rienk fransé, tu. Ah bon ? Ah. Tu, koman sa va ? Talèr néna in mésyé noir, la fé 25 an an Frans, i vien oir anou la. Ah, mé sé pa li ki koz kréol. Ah, li, oui. Ah bon. Ah, li pa pèrd rien, li. Hein, sé Johnny Laporte, le chanteur. Parske normalman, ou, kan ou lé né la, ou grandi omoin 10, néna i grandi kan mèm omoin ziska 20, pétèt 12 an, 13 an, apré sa va. Mé si, oubli pa, sé in ti morso, hein. Hein ? Néna i koné pi. Ah bon ? Koné pi tomat, koné pi bilinbi, koné pi rien. Koné pi rien. Ouais. Malérezman, hein. Bien, alor, koup lo kok, alor, hein ? Ba, la, nou antann koup lo kok. In gro kok, sa, hein ? Oté, ou pé dir, oté. Hein. Non, non. É ma, koman i toi, sa, rienk mayi, sa ? Sa, rienk mayi, sa ? Ouais, rienk mayi. Épi, Jean-Louis fine komans koup lo papay, alor ? Ouais. Koup an ti dé, la. Ah, koup an ti dé konmsa, alor ? Oui, méyèr. Lé méyèr. Fé la dob, i vo myé konmsa, alor. Ah oui. Hein. Sé sa, si i pas o moulin, tro, non, pa lontan, lavé pa la mashine. Tro an pat. Hein ? Hein ? Lontan, lavé pa la mashine, non ? Lavé pa la mashine avan. Ouais. Ah, té fé tout konmsa mèm. Oui. Ah. Sa, défoi, kan mi fé rougay shoushou, hein, mi préfèr bat mon shoushou, hein. Hein. Fé pa, oui. Mang osi. Ah bon ? Ah, lé myé. Non. La oubli amenn mang. Oté. Ah, ben, mang, té pa, i port pa la pièss zordi, sa té port la pièss, sé lo papay. Lo papay. Hein ? Ben la, ou la vi kosa moin tann fé la, hein ? Atann, mèt amoin plis zoignon, hein ? Sa, ben, ou sa fé. Konmsa, ben, ou mèm, kisa ou vé dan moin, sa néna pou fé, hein ? Konmsi moin la plis zoignon, moin, hein ? Ben, atann, i fo pa atann son... Oui, Bernard i apèl amoin laba, lot koté la, hein ? Oui, Bernard, kosa ou di amoin ? Kosa ? Ben, atann, ma plis ali, va oir. Hein ? Amoin, sa, sé mon afèr, sa, dan la kour, néna atèr la. Hein ? In instan, ma plis sa. Hein ? Sé koi sa ? Sa, sé in palmis. Eh, la, moin, lo gro, la. Ben, fo éfay ali bien, inn par inn. Ah oui. Ben la, ma komans, ma kontinié plis mon zoignon. Pou Noël, la, moin la fé. Ouais, ouais, plis zoignon, mé ou ash ali osi, hein. Ah bon ? Ben oui. Hein. Ma oir si i fé plèr dir apré. Ah, mé plèr pa, moin. Plèr pa ? Ah. Dernié foi ma pléré, mi koné pa té kan. Ou, mé fanm la manèv konmsa, té. Lé gayar, hein, parske toultan la, li èm bien filmé, machin. Dèrièr. Ouais. Ouais. Ou mèt son manèv, koné kisa mi imazine. Hein. Dan Calix dirèk. Calix, Calix sé in bonpé manèv, hein. Ben, Calix sé in bonpé manèv. Mé la, Bernard osi, zordi, sé pa kosa i néna, doi li in pé fatigé, non ? Ah. Zordi, fo ali manèv, fo ali tout li. Ah, ben, ben, solman, hein. Ben, la, i mèt amoin osi manèv, la. Mi konpran pi, moin, non, mé néna défoi, fo mèt ali osi in ti pé a la kuizine, parske lé gayar manzé, lé gayar tenir la kaméra, lé gayar osi pas in ti pé, hein. Bernard, ou kontinié koup lo kok. Oui, pa évidan, parske fini. Oui, fo pa alé anba la gèp, laba. La piga ou bien ? Bon, on diré. Kosa i ariv ali ? Sou lo planshé desi. Pa desi, farine. Eh, ou koné, ou koné, mé sa, sé in afèr. Ah. Kan ou gèt tout kèlkin, i tir maladi, tout sa la. Ah, lé bon, sa, bien sir. La pa in afèr lé bon konmsa. Ah. Amoin, kan défoi mi gingn dé troi kou d'gèp dan la tèt partou, mi kontan, i fé mal. Mé si ou néna, par égzanp, lo malad, i tir maladi, sa. I tir la maladi ? Ah, gèp, sé inkroiyab, sa. Ah, na bonpé d'moun lé kontan gingn kou d'gèp, hein. Li la pa la shans gingné, zistoman. Ah. Bon, ben, konm koi ke mèm lo soir, isi, fo fé atansion parske nou lé dan la natir, dan la natir, la, hein. Na dé gèp isi, é gèp i pik. É i fé pans amoin in ti trik konm la dernièr foi kan nou té a Madagascar, hein, nou la vi dé gèp laba, mé dé pli pti gèp konmsa, hein, dé pti, pti gèp, hein. Mé i pik for. É laba, kan i pik aou la, i fo sava lopital, hein. Ouais. Alor isi, kan in gèp i pik aou la, hein, é ben, li aport aou dé zantikor dan out kor. Hein, i rann aou sèrvis parske, an tou ka, apré, pou lé proshin, la, hein, ou gonf pi tro. Épi apré, i paré ke lé bon pou sèrtin maladi osi. Bon, mé lé pa médsin, mé momon, dopi tan pti, la touzour di amoin, in bon piki avèk gèp, la, i vo défoi k'in bon kalot dan la gèl, ou konpran ? Ah bon ? Ben. Ben, ouais, lo marmay la gingn lo piki, la, té laba la, kroi amoin, li ékout pa ditou sa, tro pou dir, parske la pou soufèr, ali, la. Ou fim amoin, kalkil konmsa, moin tann koup zoignon la, la, é ke mon zié sa brilé, é, mé amoin la, hein, mé kalité d'moun, mi plis zoignon, mi pé mèt dan mon zié tout, fé pa moin rien, moin. Ah ouais, non, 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 non. Sa, kan ti fé, sa, bon. Hein, ben, ou oi, lo ji ki sort de loignon la, la, hein, i fé pa moin rien dan mon zié, sa. Ah bon ? Non, non, non. Kozman pétèt, non ? Ah. Ben, in ti kozman, bien, bon, klak dan la figir pétèt, mé la, sa, in zoignon, i rès zoignon, hein. Ah, ah. Ben oui, hein. Ah. Ouais. Ah, ou par kont, dé kou ou sé zoignon ou plèr. Ah oui. Mé kosa zoignon la fé out famiy ? Ah, i fé plèr amoin, li. Ben. Ah, gard lo kok. Ouais, ouais. É, ou la vi sa ? Sa, sé son kèr. Sé son kèr. Sé son kèr ki bat. É ou fé kroir amoin k'in ti zafèr konmsa, i fé viv in gro volay konmsa. Hein ? Koi, hein ? É sa, sé pou ki ? Aline Murin pa la ? Aline pa la. Aline pa la, hein ? Aline pa la, hein ? Parske sinon, Aline i manz la pat isi, hein ? Ben, Aline i vé fé ankor zanfan, pétèt, parske i paré ke kan i manz la pat, i fé bon zanfan, hein ? Anfin, i fé zoli zanfan, bon zanfan, nou koné pa, hein ? Voilà, hein ? Bon, la, na lèr zoli, hein ? Ah, oui. Ben, si i vé fé zanfan, té. Voilà. Sé zézié, lé pankor koupé, la. Eh, akoz ou mèt amoin dan fénoir konmsa ? Mé pa asé noir konmsa. Hein ? Non, sé parske ou di fénoir i sa arivé. Ben voilà. Donk, kan fénoir i sa arivé, ou vien noir. Sé pou sa ke mi vien noir. Ah, dakor. Ben, mé parèy kaméléon, alor la zourné mi mèt in koulèr, le soir mi mèt in ot koulèr, hein. Sa koup palmis. Oui, ben, sa koup palmis parske la, Edwige la amenn palmis, hein. La gingn sa avèk Bernard, Bernard. Bernard, avèk sa, kisa, oh ? Ok, ti zot la fé zot papa. Oui, hein. La sa, é Gogo. Gogo, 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 kamarad anou. Gogo, nou la grandi ansanm. Oui. Dan Sint-Sizane, dan lé O Bèlèr laba, hein. Ben. É Gogo la, hein, kan moin té jenn, moin té sa koup kann avèk li, avèk son papa. Oui. Son papa lavé propriété de kann. É moin la, entre le bac et puis les études, é ben, té fé gingn in ti moné. É donk, moin lavé mon sab, é moin sa koup kann shé li. Donk, moin la aprann koup kann avèk son papa. É avèk son papa la, hein, avèk mésyé Topé. Topé. Bon, sé Roger Topé, voilà. Paix à son âme. É in ti koukou a tout la fami laba, parske, mi mont pa kouto konmsa. Parske, ou koné bien la, kan sa va koup kann la, hein, le méyèr moman, sété kan té ariv, té déboush le bwat sardine dan le karo kann, é té manz sa avèk bann pin sob la. Koman pin sob, sé bann gro pin la, hein. Ouais. Sa té le méyèr moman, sa, hein. Sé pou sa ke moin la èm koup kann é ke zordi, si fo alé koup kann la, hein, pé kont si moin. Ah, moin, sé parèy. Ah, pé kont si moin. Ben, zot i pé pa, hein. Akoz ? Parske zordi, sé la mashine i koup pou demoun. Ah ouais. Na pa pansé. Ouais, mé la mashine i koup pa dan la ravine, hein. Hein ? É dan la ravine, nou va alé koupé, nou. Eh. Hein, nou va alé koup kann dan la ravine, nou, hein. É apré, néna osi, néna son frèr, la. Ouais. Guito. Té sé in bon kuizinié, sa. Guito, bon kuizinié, sa. Ah, sé Guito, bien manzé, sa. Guito té in pé antreprenèr osi, donk, moin la koni ali in ti pé. Ah, ziska lèr. Ziska lèr. Ma travay in ti pé avèk li, moin. Ah, ma travay in ti pé avèk li. Ben, voilà. Ben. É sa, palmis la, i sort sa, Cascade ? Cascade, sa. Cascade Niagara. Niagara. Cascade Niagara, Sint-Sizane, laba. Bann poni, laba, néna in propriété osi, laba. É donk, zot i plant sa osi. Ben. Laba. La di amoin, vo mié li koup parske apré, ta son volèr. Moin, li koné ali koupé, sinon volèr i pas. Ben voilà. Ouais. Entre le volèr i manz, bien nou i manz, parske nou osi, nou doi avoir in karantèn de pié lot koté laba, hein. Ben, toultan nou di konmsa, vo mié nou manz ali, parske si nou manz pa li la, domin, volèr va pasé, va manz ali, hein. An tou ka, mi koup ali, parske la, li lé gran, la, hein. Moin, sak mi fé zénéralman, sé ke mi koup an dé, mi éséy de voir ousa le shou i lé, épi mi romont dési vèr la gosh, ou mi romont dési vèr la droit. Ah, dan la droit, na pi rien, non ? Ben, on ne sait jamais. Hein ? Oui, eh, sa sé konm dan le pilon, sa, i fo rak le fon, la. Ah. É ben, ladan, mèm si néna in ti bout o milié, ben, i fo pran kan mèm, hein. Ah bon. Lé bon. Lé bon. Lé bon, hein. Voilà, koman mi koup ali konmsa. Voilà. É la, ou voi, li néna ankor dedan, hein. La limièr la pa tro, mé ou voi ali, hein. É le méyèr ladan, la, sé fé sa konmsa. Épi manz ali konmsa. Tu vois ? La ou manz ou koup ? Ben, mi gout an mèm tan ke mi manz, an mèm tan ke mi koup. Eh, sé bon, sa. Sé bon, sa, ouais. Sé bon, sa. Sé bon, sa, hein. Hein ? Konm di lé Lyonais, sé bon, sa. Ouais. Hein ? Ben, hein, Christian, é ansuit, i fo défèy ali. Tout konm. Ou dézabiy ali. Voilà. Ou anlèv sa vès. Ou sa, ou dézabiy ali, hein. Ou éfèy ali, hein. É ben, sa sé in ti pé le pli mové koté a fèr, hein. Parske i fo fèr konmsa. Ben, ékout, sé in mové moman a pasé. Hein ? In mové moman a pasé. Oui, parske na zéping dedan. Kan zéping i kok out min la, hein. Ben, mi pèrs aou ki fé mal dopi pandan 3 ou 4 zour, hein. Ah. Mé apré, si li la pa rant dedan, parske si li rant bien dedan, fo sa doktèr, hein. Mé an tou ka, si li la pa rant dedan, lé flèr aou la, hein. Mi koné pa kosa li néna dési. An tou ka, sa néna dési le ti zéping de nout palmis rouz. Parske i fo savoir ke nout palmis rouz lé andémik a La Rényon, hein, sé, i égzis rienk isi, i égzis pa ayèr, hein. É ben, dan son ti zéping la, kan li la pik aou la, ou na doulèr pandan 3 zour. Mé lé pa grav, la, ou kas pa la tèt, hein, parske le doulèr, apré, sa va. Bernard i gingn doulèr, ta la, hein. I gingn doulèr, 3 zour, mi sa gingn sa la. Ah oui, 3 zour, sa gingn. Dernièr foi osi, ma gingn 3 zour. Sa, Gogo, sa, di amoin port lo palmis, lo palmis lé plin zépine dési, di amoin port. Bin, sa, li la pik amoin, mé solman la, mèrsi bien, Gogo, hein, pou lo palmis. Donk, zot la vi koman i défèy ali la, hein ? Lé trè sinp, hein ? In ti kou de kouto konmsa sur le shan. Épi a shak foi, ou anlèv fèy par fèy, ziska kan ou ariv dan le koté le pli mou, hein. Mé la, li lé pa ankor bon, hein, parske mèm la ankor, la, hein, néna ankor dé ti fèy dési, hein. Donk, i fo ankor anlèv in ti pé konmsa. Voilà, li lé touzour dir, hein. Voilà. É apré, sak i rès a lintérièr la, hein, bin, i fo bien fé atansion parske, ou voi, rogard son filas, rogard. La, ou voi ali la. Ah ouais. Hein, é donk, sé sèt parti la ki lé bon. Pou fé lé salad, sa lé bon. Ouais, voilà. Donk, ma mèt ali laba. Fodra mont Edwige, parske Edwige, sa fé, li koné kèl parti. Oui. Mé le méyèr la, sé dan sèt la. Parske si sèt la, laba, lavé le filas, sèt la, na va èt le shou. É non, moin, pou myé koup ali la, mi koup ankor in kou, moin. Voilà. Hop la. É sa, parèy, hein, in kou su le koté konmsa. É ansuit, ou anlèv inn par inn. Hein ? É bon, pèr salté, hein, pou in ti pé zafèr. Ah oui. Ah oui, néna bonpé salté. Hein, mé solman la di konmsa, kan ou nétoy ali la, i fo mèt touzour dan dolo avèk, tout suit, kan ou koup ali, avèk in ti pé de sèl. De sèl. In ti pé de sèl, omoin li rès blan. Ah, ok, la, in ti pé dolo, siouplé. Voilà. É rogard sa. É sèt parti la, sé se shou la ke lé bon. É an o la, in ti pé dir, mé i pé avoir ankor in ti morso dedan, lé bon, hein. Donk nou défèy ali in ti pé. Konmsa, voilà. Voilà. Rogard sa. Ou la vi, é la, ankor, i koné pa solman pran la kaméra. La kaméra, hein. Non, di. Li gingn fé ot shoz, hein. Li gingn fé bonpé de shoz. Eh, mi gingn fé la kaz osi, hein. Li gingn fé la kaz osi. Mi gingn fé sa, mi na 20 an, sèt ané, mi fé la kaz, hein. É la kaz lé moin shèr, na La Rényon, hein. 50 000 euros. Ah oui, é atann, an 2010, nou té médayé du Sénat pour avoir fait les maisons les moins chères, néna, à La Réunion et dans les DOM. Médayé du Sénat. Voilà, pèrsone i koné pa. La mi di azot, an 2010, hein. É sa, ti vé oir ma méday, fo li vien oir anou, vilaz témoin laba, ma mont azot le méday. Fo bien fé in tour. É mi gingn plis palmis osi, hein. Ouais, ma vi. Ou la vi, hein ? Bin, é, ma té koup kann osi, hein ? É pou Noèl, lé bon, hein ? Hein. Voilà. Ah, sé pou sa ma touzour di, waouh, la. Hein. Mi èm ékout aou kozé. Akoz i èm ékout amoin kozé ? Mé bon kiltir, koz bien. Ouais. Ou antann ali ? Non. Mé néna bon kiltir, mi koz bien. Mé pa la gran lékol. Ah, gran lékol, ma la parti, hein. Voilà. É défoi, kan i ariv dan le shou konmsa, la, ou koup ali an dé konmsa, hein, épi ou trap o milié konmsa, é ou ral dési. Oui. Lé ankor plis mié. Ankor plis mié. Lé ankor plis mié. Tu vois, voilà. Hein, lé gayar, hein ? Ah ouais, lé zoli. É banna té vé pa koup sa, di, zot i gingn pa koupé, lès Jean-Claude fé konmsa. Parske amoin, fézé a la kaz, hein ? Amoin, di amoin kalkil in pout an béton, ah, mé ma gingn kalkilé. Di amoin kalkil in dal, fé in kaz, fé, mi sé pa moin, fé, ma gagné. Ou va kas le karo. Ou va kas le kouto, mésyé. Non, le karo plito. Le karo, kouto, i kas pa sa. La pa fé ésprè, la. La, sété in ti kou, la parti konmsa. Di pa rien pèrsone. Eh, mèt pa sa, talèr, tout le moun va kalkilé. Lé pa grav, mèm si i mèt. Ouais, donk, lé bon, hein. Gard sa, lé bon, atann. Ouais, gard sa. Apré, i rès rienk pou koup ali, hein. Eh, ou koné, ou fé la viann koshon la, ou koup sa an ti morso la, dedan, apré. Dedan, lé bon, sa. Ah oui. Fé de la viann koshon bien frit, apré ou mèt ansanm. Ah ouais. Lé bon, ouais. Voilà. An gratin, sé mié. An gratin, sé mié ? Ah oui, an gratin, sé mié. Ouais. Pou Noèl, la fé dé gratin, oh. Ah, ah. Eh, voilà. Mé pa tro nonbré, mé la, in afèr pou di, Clarisse, out kouzine, sa. Bin. Hein ? Par kont, in afèr pou di, alé, amoin, mi romèrsi ali parske zordi, si mi néna in asosiasion, gras Clarisse é Jérôme. Ah bon ? Ouais. Jérôme le tatoué. Ouais, sé zot la mont lasosiasion, la. Sé zot la donn amoin lanvi é sé Clarisse la fé tout. Dakor. Bin, mi romèrsi ali é mi di ali, prosin manifestasion, li sera invité. Dakor. Sé li sera promié. Ok. Hein ? É mi romèrsi ali pou tout sak li la fé, hein. Bin, le mésaz lé pasé. Lé bon. Lès sa mèm, lès sa mèm, mi fé. Bon, la, mintnan, i fo ke sé Edwige ki repran la suit, parske i fo li pran, li mèt dan dolo. Non, non, konmsa. Ou mèt pa dan dolo tout de suit konmsa, ou fé ali tout de suit, apré ou mèt dan dolo, alor, hein. Bin voilà. Konmsa. Bin, la, la suit, sé pi ou ki fé, sé Edwige, hein. Voilà, sé Edwige. Bin, shakinn son afèr, té. Bin oui, hein ? Moin, mi gingn plis lo palmis. Mi gingn pa kuizine lo palmis, moin. Anfin, mi gingn, mé solman mi gingn pou moin, hein, mi gingn pa pou mont demoun, ou voi. Bin, voilà. Alor, le pli dir lété fé, sé bien. Mèrsi. La viann la, ou fé mèt koi ? De sèl, poiv. Ou mèt de sèl èk poiv dan la viann la ? Ouais, sé tou. Ouais. Ouais. É la, ou sa fé frit ali in ti pé. Ou la mèt out marmit si le fé. Ouais. Le fé la, i pran bien. É ou pé rouzir toultan viann avan de kui, hein. Ma romarké, hein. Trè rarman ou fé étoufé, ou, hein. Ah. I èm pa tro sa. Non, bin, sé pa mové pétèt, hein, mé moin, ma pa tro abitié, ma pa aprann konmsa. Aprann konmsa. Ouais. Voilà, hein. De tout fason, alé oir, hein, ma tant Hélène, bon, tout banna ki manz konmsa, hein. Ouais. Hein ? Apré, shakinn son teknik, hein. Par kont, sa, dan le pilon la, non ? Pou le rougay shoushou o graton. Bon, le pilon, néna in morso. Rougay shoushou, dopi kan ou fé rougay shoushou ? Bin, konm rougay, bin, rougay papay. Atann, bin, rougay papay. Eh, i fé nui, sé pou sa. Non, i fé noir, sé pou sa, hein. Bin. Hein, ou voi pi tro klèr. La, so zépis, sé zinzanm, lay, dé ti grin piman. Ouais. In ti pé le tin dedan. Krazé ansanm lé zépis. Ouais. É in ti pé poiv. Ouais. In ti pé de sèl, voilà. Voilà, sa mèm alor. Sa mèm. Pa plis ke sa. Non. Hein, mi rant dan le pilon é tou. Rant dan le pilon. Mi rant, hein. Ouais. Mi kogn pa, hein. Ouais, ouais. Bin, lé bon alor, hein. Bon. La, tout sa la, alor. Bin. É, Edwige, kosa i fé laba ? É, kosa ou fé laba, ou la, Edwige ? Je jette ce qui est dur. Ou zèt sak lé dir dan le karo boi laba. Bin oui, bio. É sa i gingn sèl minéraux, té, la, de tout fason, hein. Bin oui, bin, sé bio. Hein, sé bio, hein, pa grav, hein. Alor. Alé la, alé la, i zèt tout lot koté laba. Hein ? Dan le karo kann. Dan le karo kann. Mé non, pa o karo kann, karo banane, hein. É, ou la vi kosa li fé laba ? Oui, ma la vi, ma la di li zèt. Kosa la ariv aou ? La fimé, Bernard di amoin tourn marmit, la fimé la bril lé zié, té. Ay, ay, ay. É Kafrine, Kafrine, koman la ? Hein, Kafrine salon, pétèt, non ? Ah, kèl Kafrine salon ? Bin oui, dan le salon roz la, rogard sa. Ah, ouais. Ah, pa Kafrine salon, mé lé, konm di, lé zié lé frazil. Lé zié frazil, ouais, hein. In pé de rayon de solèy, in pé de fé, la fimé la, in pé zoignon. Eh, kan tout le moun la lé zié noir la. Ah. Akoz ou la lé zié klèr, ou ? Ah, bin. Sé normal. Kan la demandé ma kour dési la, sé bézé. Bézé. Bin, bin, lé zié frazil. Moin, Bernard laba, i tourn in afèr la. Sa va, ali. Plèr pa, hein ? Gèp la, pik aou dopi talèr la, lé bon ? Tout la, ah, bon. Lé bon ? Lé bon la, tro mal. Non. Lé bon la. OK alor. Lé bon. Bernard, ou tourn mèm le kari la, alor. Ah, mé sa, le kari, sa tiré, voilà. Hein ? Sa tiré, la viann, sé le truc, la. La viann, sé bon, alor. Bin. La, ou tir, hein ? Bin. Au fur et à mesure, é ou fé plizièr fourné, ma trouvé, ma, bah oui, parske la marmit lé pa asé gran, pétèt, non ? Non, bin. Sé in gran marmit ki fé, hein, ou la touzour fé an plizièr foi, ou non ? Bin, hein, koné lontan la, avèk in ti marmit té fé mèm 3 kilo, la fé kui andan, kan la fini, lé bon mèm, hein. Ah. Koman, an plizièr foi ? Non, na in téknik fé kui ali. Ah. Hein ? Parske si ou mèt tout ansanm la, in pé frit apa, ouais. Ah, donk tout sé fé. Apré, mi larg tout lo viann ansanm, é apré, mi kontinié fé frit ali apré. Ah. Apré, mi komans fé kui a la kréol. A la kréol. Sé bon ? Sé bon. Ouais. Eh, la, mi sa pas in kou si in léskalié, parske isi, la, léskalié osi i fé in pé noir, hein. Eh, sa va ou la ? Sa étinn la limièr dan la shanm. Sa étinn la limièr, hein, dan le bungalow. Parske isi, la, hein, a lékiri, néna in bungalow. Ouais. Hein, voilà le bungalow. La, ou fé vizit tout le moun le bungalow. Hein ? Bin, sé ou la suiv amoin. Ma suiv aou ? Bin oui. Eh, ou sa suiv vantilatèr anlèr la. Ouais. Sa sé le bungalow. Voilà. Hein. Ouais. É sé in bungalow tout an boi. Voilà, mé i loué pa. I loué pa. Parske demoun i kroi kan i vien isi, i di si i pé pa loué azot, hein, machin, i loué pa. I loué pa in bungalow. Ouais. Mé de tout fason, shoval i fé tèlman dézord isi ke lé difisil. Si zot la dor la, dan la nuit, zot pran shomin, zot sava. Ah bon ? Tèlman na dézord le soir. Tèlman na dézord le soir. Ah oui. Hein, la limièr lé in ti pé fèb osi dan le bungalow la, hein. Ah bon, alor, bin, lé bon alor. OK, mé hein, in bungalow tout an boi, du plafon jusqu'au mur, en passant par le sol, tout est en bois. Fé par Kaz Kréol Construction. Ah bon ? Voilà. Bin oui. É in ti bungalow konmsa, di azot konbien ou vann sa ? É bungalow, i fé 40 mèt karé a pé pré. Alor, konbien ou vann azot sa ? Mèt in ti kou la limièr dan la sal de bin, fé vizit azot in ti kou, koman i lé, in bungalow de 40 mèt karé, voilà, avèk in ti sal de bin isi, é in ti doush de lot koté laba, hein. Ah, mi alim la limièr. Ah ouais, in ti doush é tou. Hein, avèk in doush a l'italienne, bien entendu, hein. É in bungalow konmsa, 40 mèt karé, bin, i kout a pé pré 40 000 éro. 40 mèt karé, 40 000 éro ? Oui, parske kan sé pti konmsa, sé a pé pré 1000 éro le mèt karé, mé tout fourni, pintir konpri, tout, tout, tout. Avèk le boi, le parké é tout. Le boi, le parké, tout, tout, tout. Pintir é tout. Tout, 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 tout. La tol dési, désou, partou. Tout, bin, bien sir, i fo in toi, bien sir. Non, tout konpri, bin. Hein ? Donk, voilà, i apèl amoin. Épi apré, zot la anvi de voir. Zot i pas in ti kou o Vilaz Témoin laba, zot i vien voir, néna in ékspozi laba. Ouais, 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 in, konmsa, hein. OK. Bin, lé bon, la. OK. Bon, bin, sa la, ou dan le noir, parske ma la ni étinn la limièr. Ou la ni étinn, ay, ay, ay. La, lé dan le noir, Esther. Bon, bin, nou, sa va, alor. Alé, nou repar. Nou repar déor. É la, la kuizine lé lot koté laba. É de la, nou voi Bernard laba. Hein ? Bin oui, bin la, nou voi azot bien laba, la, hein. Épi apré, na lé shevo, bien entendu, anba. Lé in ti pé dan le noir. É la kuizine de lot koté. Bon, nou sava alor, hein ? Alor. Alé. Ma pa mèt, ou la vi, ma pa mèt safran la, hein. É la, na rienk zoignon dedan la, hein. Ou fé k'li vien koulèr, ma, défoi lo viann la, kan kalité viann li vien konmsa, hein. Ouais. Ouais, li vien roz. É la, nou lès zoignon, mi tourn ali. Ouais. Hein ? Konmsa. Apré, kan li vien konm kui la, apré, pa li bril. Parske la, ou fé donk paté dosou la, hein ? Bin, la, pa parèy, ouais. Ouais, ouais. In ti pé dolo, zis pou déglas ali in ti pé. Ouais, pou pa li pran lo fon. Ouais. Ouais. Épi la, ou lès ali alé, hein ? Ouais. É bon, la. A mézir. Bien, la, tout sa rajout dedan, la. Sa, ou mèt lo tomat dési, hein. Hein ? Mèt lo tomat dési. Hein ? Finalement, i tourn pa tomat, hein. Ah, ou lès in ti pé lo tomat rafréshir in ti pé dési. Voilà. Hein ? Sé in eufémisme, sa, rafréshir sur du feu, hein. Ou la vi kosa li fé ? Koi ? Li rafréshi son tomat sur le feu. I rafréshi tomat su lo fé ? Oui. I poz solman dsi ? Bin, i rafréshi tomat su lo fé. Ou té koné pa ? Non. Ou té koné pa ? Bin non. Ou koné pa i rafréshi tomat su lo fé ? Dopi kan ? Bin, mi koné pa, moin, la domann mésyé Zil. Mésyé Zil, hein, i paré k'i rafréshi tomat su lo fé, ou koné ou ? Ba ouais, rafréshi, bin, hein, mésyé Zil, koman té lé poulé koka la ? Ah, té... Mésyé Zil. Ah, poukoué mésyé Zil, mésyé Zil ? Mésyé Zil, Z, avèk in Z. Té bon poulé koka, hein ? Ah oui, té bon. Hein. É ma trouv demoun la di amoin konmsa, koman té lé poulé koka, mésyé Zil ? Té bon poulé koka. Bin, zordi, nou gout la kuizine de Bernard, alor. Bin, nou gout in pé kuizine Bernard, fé kari kok. Ouais. Nou gout in pé son kuizine. Apré son papay. Ah ba. Son papay. Èl i fé papay o graton. Sa fé, la di, sa fé papay o graton. Papay o graton. Ouais, ou la déza manz sa ? Non, zamé. Bin, la ou sa gout ali la. Ouais, ouais. Papay o graton. Gard la, lo papay fine koupé, hein. Ah, mé papay. Ou kroi sa sousou, moin, non ? Sa pa sousou, sa, hein, sa papay. Papay fré, la parti kasé dan la kour, avèk graton, la. É salé, koi, salé. Lé salé ? Koman sa, salé ? Non, parske i mèt in ti pé de sèl dedan kan li la fé. Ah oui, hein ? Li lé la avèk de sèl. Ah, ouais. Voilà. É apré, la palmis osi, ou la fé gratin palmis, in instan la. La, li sa fé pa gratin palmis, li sa fé in ashar palmis. Ashar palmis, hein ? Dakor, alor. Son madam sa fé ashar palmis. Bin, lé bon. Ok, alor. Bin, lé bon. Oté, ousa ou sort ou ? Hein ? Ni manz poulé Bernard, ni manz kari Bernard, hein ? Oui. Hein ? Sa, sé zépis pou koi, sa ? Ashar palmis. Ashar palmis ? Ouais. É la, lo palmis pou fé ashar, la, hein ? Ou la koup ali an ti morso, an ti dé konmsa ? Oui, an fil, oui. In ti pé an fil é tou. Oui. Hein ? Pa fin fin. Ouais. In pé. É kosa ou mèt andan la, dan pilon la ? Lay, zinzanm, lay, zinzanm, piman. In ti pé silon. In ti pé silon. Avèk in ti pé sèl, ouais. Eh, Vin Dion, lé pa silon, sa ? Non, Vin Dion, sé lo ti grin. Hein, mé demoun néna bonpé i koné pa, i di Vin Dion, silon. Non. Silon, sé ti pay, ti pay. Ti pay, sé silon. Voilà. Donk, i fo konèt ke na ti pay, Vin Dion, silon, sé pa la mèm shoz, mé ti pay i pé èt lo silon. Oui. Ah, lé bon, alor, hein. Dakor. Bon, bin, in instan, konmsa, la kuizine i vien, ouais, alor, hein. Mé sa, ouais, in ti kou, bann la, moin la, parske néna in mésyé la arivé, té la, li té an gard de boi. Hein, Johnny Laporte. Oui, bonsoir. Ou té an gard de boi. Ah ben oui, la mi rogard bien, la, antrin pran lo boi pou mèt sa dési son ti kari kok laba. Ben oui. Donk, li vien rouv sa pou moin, ma santi lodèr, lé inpékab. Hein. Donk, mi pans ke sa va èt apétisan. É mi atann lo rézilta. Hein, mé atansion, si lé pa bon, mi di pa bon, Bernard. Ah, non, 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 Johnny, hein, Johnny Laporte, gran shantèr devan l'Éternel. Mes Espérances, koi ankor d'ot, hein ? Ben, Maria Doudou, Maria Doudou, La Fidélité, Mi Vé Tourné, épi lo dernié Internet. Ah oui, in pé lo dernié Internet. Internet. Internet lé pa nèt ? Ben oui, amoin lé pa nèt, lé pa Internet. Ah bon ? Piske mi koné pa, mi gingn pa voyaz si Internet. Eh, Johnny, donk, ou lé ankor la, Mango. Ah, Mango, Mango, Mango fé pa dé ravaz, mé di kou, mi té oblizé donn ali. Ah. Té fouy tro lo trou dan la kour, té ral mon savat, té déshir mon linz. Moin la fini par donn ali, donk, ouais, ouais, dakor. Bon, avèk regré, mé sa va fèr. Ou koné, zordi, sé pa lo kari kok ki port la piès, hein. Ouais. Mé sé lo salad de, oubien lo rougay de papay o graton. Dakor. Hein ? I paré ke sé in spésialité kréol dopi lontan. Ah ben, remont ali, si ou vé. Mi remont ali. Sa, sé lo papay, lé bien ashé. Voilà, é sa, sé lo graton. É sa, sé lo graton. Hein ? Voilà, hein. Donk, moin la zamé gouté salad de papay, rougay de papay o graton. Bernard i di anou ke sé in pla tipik lontan. Ou koné, défoi, Bernard, la, hein, fo pran ali konm son kari, sa, a la kuiyèr. Bernard lé vré, sa ? A la ti kuiyèr, ou konpran, hein ? Bernard lé vré, sa kré lontan. Non, mé li di, doi lé vré. Mé pétèt ke Bernard, sa, pétèt ke sété in parti de la popilasion rényonèz dan in ti koin, pétèt, banna té fé sa toultan. É pétèt pa d'ot landroi té fé pa, parske Johnny la, li té manz pa sa, li, kan li té jenn. Té manz papay, mé pa konmsa. Mé té manz papay, lo graton apar. Mé lé dé asosié ansanm, fransman, moin la zamé gouté. Se soir sera in promièr pou moin, moin lé kontan. É sé Bernard la fé gout anou sa, hein. Bernard va fé gout amoin sa. An fèt, la, hein, an fèt, sé in kuizine, lontan, la, lé jan lavé poin la posibilité, konm la, i fé in kari kok, fé par isi, par laba, in ti morso zanbon, na tout. Moin té pa sa. Moin, ma konèt manz zanbon, mi kroi ma lavé 18 an, ma konèt manz in bout zanbon. Non, mé sa, mi pé kroir. Hein ? Mi pé kroir. Dakor, kan ma konèt in bout zanbon avèk de bèr sobako, ma lavé 18 an. Lo ri té manz èk lo pin la, lékol. Anou té manz pa sa, nou. Anou té manz maniok, hein, dan la min, avèk in stilo é in morso papié. Konmsa, lékol. Lé vré, nou la pas par la. Ékout, in ti pé la, non ? Non, non, mé lé vré, sak ti di. Mé d'ayèr, ben, moin, in shanson, lé vréman, anfin, la pou koup la parol. Ouais. Lé an konpozision la-dsi, sé ke mi ésplik in pé koman nou lété avan. Ah bon ? Nou té sa lékol, lavé poin pin. Gran matin, nou té sa rod dolo. Nou rod manzé la, sharié dolo, rod manzé lapin. É lo pir, sé pa sa. Lo soir, nou té fé devoir avèk la lanp pétrol. Ouais, ouais, ouais. Lé vré, ben, sa, oui, lé vré, hein. Nou la koni sa osi, hein. Oui, ben, é kan ou té mèt out doi dan out né, la. Ou lavé in ta d'salté ziska la. Exactement. É apré, lé pa sa, ou oi de pin sob la, konm la, sété in gro pin marmay. Papa, mi manz pa sa, moin. Kèl grosèr i lé. Oué. É amoin, mi èm bann gro pin la, oué. Ah non, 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 hein, pin, koman i apèl sa, zot, mintnan, la bann, le pin, la, pin tradision. Mé néna plizièr non, néna pin de kanpagn, pin de tradision. Voilà, voilà. É anou, té manz de pin sob, la, hein. Pin o levin, pin, in pé tout, néna tout kalité é tout form osi. Néna bagèt, fisèl, pin de Paris, bon, bin. Bin oué. Nou la rant dan lévolision, hein, bien. Bin oué. É donk, zordi, lé konmsa, nou pran le shomin, nou sava avèk, hein. É voilà. É sèt kuizine-la, sa, ou koné, défoi, bann jenn, nou koné pa, mé néna défoi, néna dé vié, i rogard in ti pé la télé, défoi, i téléfone amoin, i di amoin, sé éfèktivman, sa nou té manz lontan, nou. Lé konm absoliman bisik pov. Demoun té koné pa, i di, kosa Bernard sa fé ankor ? Ou koné son bisik pov, ou ? Pa vi. Li la fé dernièrman. Moin la pa vi lémision, Bernard. Bin, parl amoin de bisik pov. Gard sur YouTube, la. Néna tout lé zémision dési. Ok. Donk, ou va voir, é le moun la téléfone amoin, li di, mintnan, sa i apèl manzé kaf. Dakor. Dé zèf avèk sardine. É kan ou manz, néna le gou bisik. Le gou bisik. Ah, dakor, ok. Eh, mi lès azot, mé pou finir, non, mé pou finir, oui, avèk le papay, nou pé fé bonpé de shoz. Bien sûr. Salad, gratin, nou pé mèt ali mèm ladan. Voilà. É mèm le gratin, lé super, hein. Ah, bah oui, oui. Une bonne salade râpée, lé bon. La, par égzanp, koman poulé lé la. Koman poulé lé, ou larg dedan. Voilà, inpékab. Bah, ou manz ali, hein. Bien sûr. Voilà. Bon, mi lès azot, mi sa oir in ti kou laba dedan, hein, lé bon ? Alé. Edwige, ou atann amoin. Bin oui, é la, kosa sa fé la ? Ah, ou la fine bien sho, hein ? Ou la romarké ? Bin, ou la romarké. Ah. É la, ou mèt zépis dedan, hein ? Ouais. É ladan, na zoignon avèk in pé safran. Oui, in pé siyon. In pé siyon. Lès bien revenir. Ouais. É apré, bin, nou rousi lé zépis alor. Alor, lé zépis k'ou la ékrazé talèr la, hein, lay, piman. Lay, piman. Zinzanm, piman. Voilà. Fé bien revenir. Sa, sé le palmis, la, la. Ouais. Li té dan dolo d'sèl, li, hein. Oui, fo pa noirsi. Fo pa noirsi. Donk, la, ou anlèv tout dolo li té dedan. Hein. É la, ou mèt ali dan out zépis, hein. Voilà. É la, ou mélanz ali bien, hein. On rajout gro piman ? Ouais. Konmsa, sé in pé zoli, la tékstir, koi. Donn in gou osi, non ? Ouais, ouais. Parske nou la pa mèt tro piman, parske nou la marmay, donk. Ouais. Donk la, sé in ashar de palmis. De palmis. Toultan nou manz salad palmis, la sé ashar. Oui. É sa, nou pé manz avèk le ri, le pin. Oui. Shanz in pé, toultan manz, konm di, banna, produi de La Rényon, bin, isi nou gingn fé. Bien sûr. Alor. Voilà. Alé. La lé pré. Ouais. Ok. Voilà in poulé kréol. Bin, poulé kréol. Voilà. É la, kosa ou la rajout dedan, koman té pa la, la ? Rien. Hein ? In ti pé zoignon. In ti pé zoignon, mé la, tomat, fo pa mèt la. Ah, fini ? Ou la fine mèt tomat tout la, la. Bin, zépis, tomat. Ou la, ou la. Té ma parti bat karé lot koté, ou la fé tout dedan. Si, ou la vi, ou la fé tout la. Ouais, ouais, ouais. De tout fason, pa li port la piès zordi, hein. Ouais. É, mé i rosanm in masalé, non ? Non, sé pa masalé. La poin masalé ditou, non, la, pa masalé, non, non. Ah. Mé, ah oui, sé in koulèr zone. Ou mèt in ti pé safran kan mèm, hein ? Ah bin oui, fo mèt in ti pé. Ouais. Donk sé in vré kok a la kréol, hein ? Ah oui. Voilà. Ouais. Ke soi konmsa, ke soi in marmit, ke soi 20, 30 kilo, lé parèy, hein. Lé parèy. Bon. Hein, hein. Mé tout dan le dozaz apré. Voilà. Du sèl, de tout lé zingrédian. Pa parèy, bann profésionèl, fo pézé, hein. Ah. Ah, moin, au feeling. Au feeling. Tout au feeling, hein. Tout au feeling. 400, 500 au feeling. Eh bon, alor, ok. Eh, graton, mi oi li té la, la. Kosa li fé té la, li la graton, la. Sa i santi in pé lodèr fimé. Ah, i santi in pé lodèr fimé. Donk, ou fim out graton in ti pé avan, hein ? Ouais, ouais, ouais. Bon, la pa fé ésprè, li té la, mé bon, la fim ali in ti pé avan. Bin, ouais, in pé zoli. Mé bon, alor, donk, ali, in instan, son kanar lé noir parske dan in instan, li sa éta la papay, la, hein ? Ah ouais. Lé bon, alor. Instan, bon, ouais. Ok. Par kont, amoin, mon ti kari kréol, mi kit in ti pé la sos, hein. In ti pé la sos ? Parske défoi, ou koné, in ti pé la sos konmsa, la, rogard le sos, hein, lé pa anlo, hein, lé épé, hein, ou va mèt in kou, la. Ouais, ouais. Moin, ali la. Ah ouais. Pa in afèr. Cécile, koman ou va ? Koman ou va, sa ? In kok kréol. Kok kréol, sa. Hein, gout ali in ti kou la. Pa masalé, rien, la. Lé bon ? Ah ouais. Lé bon, té. Hein. Hein. Akoz tout kréol i mèt dan pom de la min pou gouté ? Parske, hein, lo gou ladan. Lo gou ladan. É mèt sa dan la pom de la min. Min gos, hein ? Min gos toultan, la. Ah oui, min gos, min gos. Dan min droit, mèt dan min gos. Ah bon ? Mèt dan min droit, sé dan min gos, mèt dan min droit. É pou gouté, sé toultan konmsa, hein ? Toultan konmsa. In bon kréol, sé toultan konmsa i fé, hein ? Hein ? Koman lo gou ? Hein, Bernard, ou la vi Kanal Austral, koman i aprann dé shoz, té. Hein, zafèr ke nou koné pi. La poin masalé. Mé néna la koulèr masalé, non ? La poin masalé, pa rien, la. Dan lo gou. Sé bon. Edwige, Bernard i fé toultan kari kréol konmsa ? Sé koi sa i vé dir sa ? Non, défoi konmsa, défoi rouz. Défoi lé bien vèr, lé bien roz, lé bien avèk tomat la, ouais. Ah ouais, défoi in ti pé pli rouz. Ouais, mé la, pétèt avèk la limièr, sa. Non, hein, i fé pa nuit, hein, i fé noir. Ah, dakor. I fé noir. Ah, mé sé pou sa. Zordi i fé noir. Lo kari lé noir. Voilà, lo kari lé parèy. Ah. Ben, hein. Gout sa, té. Alor ? Bon, gard sa, André. Ah, arèt, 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 arèt. Non ? Lé bon sèl ? Lé bon sèl, alor ? Ouais. Ouais. Mé ashté zoignon vèr, toi. Teknik lé bon, Bernard ? Bernard, la ou fé zépis ? Pa mèt bonpé de luil, hein, parske... In ti pé mèm. Ah ouais, fo pa mèt bonpé de luil, parske de luil la, sé pa tro bon pou la santé, sa. Ouais. Hein ? É la ou sa fé out... Bah. Hein, out... Mon rougay papay. Rougay papay. Avèk graton. Ah, mé konm rougay papay, mé konm... Mé la ou mèt tout dedan. Bon. La, ladan, ou na koi, la ? Tomat avèk tomat, lay, zoignon, lay, zinzanm. Piman, zinzanm. Ah, zinzanm, fo pa oublié, par kont, hein. Ah. Bon. Zinzanm, lé inportan, fo pa oublié, hein. Mèt safran dedan ? Non. Mèt pa ditou safran. Non, sinon, lé tro... Sa, sé koi sa ? Zoignon vèr. Zoignon vèr, non. Rajout in ti pé zoignon vèr avèk, hein. Papay. Papay. Non, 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 non. Pa shoushou, papay, i resanm tèlman shoushou. La ou tourn ali tout de suit apré, mélanzé avèk lé zépis. Oh, ouais, ben, pa bezoin la pèr, ouais, pa rien pou tir. Eh ben, sa papay, sa. Gout apré, di amoin. Ouais, mé ousa la bril son boush, té. Ben, sa pa kréol, koi. Papay, sa. Alor. In mélanz de papay, de shoushou. Na pa rien, papay tousèl. Papay tousèl. Ouais. É la, kosa ou la fé èk papay la, ou la bien... Ou la fé rien, voilà. Non, non, an fèt, sé le mélanz dé zépis, sé sa. Lay, kosa néna dedan la, Bernard ? Ben, na lay, zinzanm. La, na lay, zinzanm, hein. De sèl. De sèl, hein. Sé tou. Lé bon. Bah. Inpékab, lé bon. André. Alor, André. Olivier. Olivier, pardon. Vien, vien gouté, oh, papay. Sa, pomdetèr, sa ? Pa papay, sa ? Très bon. Très bon ? Très bon. Y a rien là. Juste le papaye. Très bon en tout cas. Ah ouais ? André, ou la gouté ? Ah, j'ai encore pas déjà goûté, moi. Moi, j'ai eu en exclusivité avec Bernard, donc, très bon, hein. Ah ouais, ouais. C'est quelque chose, Vous avez déjà goûté la papaye comme ça ? Non, jamais. Jamais goûté la papaye comme ça ? Jamais cuisiné. Jamais cuisiné la papaye comme ça, alors, hein ? Là, c'est quoi, Bernard ? C'est une daube, c'est comment on appelle ça, là ? C'est un genre de rougail, mais c'est pas tellement rougail, c'est mélangé comme daube, hein. Ah. Sé in rougay, ou di amoin, la. Bah, dizon sé in rougay, mé kan i mèt lo graton, apré, li tonm konm in rougay. É la, donk, ou fé konmsi sé in daube, hein ? In daube. É apré, ou mèt lo graton dedan, hein ? Voilà. Apré, nou tinn pa de fé parske sa, de boi, i pa tinn, non ? Olivier, ou pans ke sa lé bon, sa, avèk graton, papay dedan ? Ah oui. Hein, lé exceptionnel. Envie de goûter quand même, envie de goûter, exceptionnel quand même. Envie de goûter. Ah, ben oui, mèt in graton. Johnny, talèr la di, bah, konmsa, li la zamé gout sa. Ah, moin, zamé gouté, mé se sera l'occasion de goûter. Ce sera l'occasion. É mi pans ke se sera bon. Ah bon ? Oui. Hein, ou la pa gout lo papay, ou ? Non, pa papay, koté. Oh, mé lé sho. Lé sho. Papay, shoushou. Alor ? Bon, bien bon. Sa La Rényon, sa, hein ? Kisa di aou sa ? Sa pomdetèr, sa té ? Moin, mi koné pa di shoushou. David. Na pa dolo ditou ladan, la, hein ? Na pa dolo ladan, la. Mé bon. Bon. É la, ou rajout lo graton, hein ? Ouais, sa sé in papay, hein. La, mi rajout lo graton dedan. É la, ou tourn ali, ou mélanz ali, ou malax ali, ou touy ali. Ah, an fèt, ou fé vréman in mélanz avèk, é sa fonn in ti pé, lo graton, non ? In instan, mi tinn lo fé la, apré la. É graton por, hein ? Edwige, la di amoin konmsa, di aou sé in graton por, é pa in graton poulé, hein ? Sa fé la gout, sa, non ? Ouais. La, ou kouv ali, ou la, sa li ? Mé sa, tiens, de fé, tiens, isi fé la. Tiens, isi fé tout de suite, la, la. Bah ouais. Ah ouais. Sinon, li va kui tro. Voilà. É sakouy ali in kou é fé in ti koukou a Sakouyaz, le group Sakouyaz, s'il te plaît. Eh, koman i apèl ankor li, Dani ? Koman i apèl li ? Hein ? Koman i apèl, momon ? Kisa ? Li zoué gitar, la. Sakouyaz ? Sakouyaz, li apèl Sakouyaz, ben. Sakouyaz, li fé la bas, li. Ben. Ok, momon, lé bon. Ben, sakouy in kou, la. A di amoin, shak foi li sakouy, la, i fo pans ali in ti kou. Ah, voilà. Lé bon, la, Sakouyaz. Proshèn foi, dan mon kayan, moin gingn bien fé sa, li, hein. Lé bon, alor. Parske sinon, va kui tro. Konmsa, la, lé bien, la. La ousa mont amoin. Out, ah. Lé gayar, lé zoli. Hein ? Bon, ben, fo éspéré ke le gou lé bon, sé vré. Ouais. Demann banna, banna fine gouté. Banna fine gouté. Hein. Non, non, mésyé Diaba. Gout le ti morso la viann avèk le truc à côté ansanm, hein. Diaba, sé bien apré. Sa ? Tout ansanm, le bèf. Voilà. Lé pa sho, la ? Non, mé té in malbar, li, pa in problèm, in malbar. Graton. Apré, sa, tout sé lé. Fo gout dé foi, alor. Ouais. Promié foi, i trouv pa. Té mi zit an dosou. Hein. É, é koi ? Patat dous. Patat dous. Ben, alé loin. Té lé loin, ou la di. Ah, lé loin, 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 loin. Eh, ou la in kilomèt. Hein ? Yvon, ou la in kilomèt. Papay, ben. Papay, papay. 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 Yvon. Papay. Yvon, sé Dabarom. Le frèr de Bernard, hein. On diré pa, hein, zot lé in ti kou a koté la, lé parèy, hein. Hein ? Ouais. Bernard, gran frèr, Yvon, ti frèr. É ben, i tronp toultan Sin-Lwi. Ah. Aki sa, é Yvon, i fé la kuizine, é ouais, moin. Ah bon ? Ben. Ouais, mé normal, hein. Hein, i sort parèy, mèm landroi, sa, non ? Mèm moul. An plis, sa, in ti bonzour a tout fami Amouni, Sin-Lwi, hein. Lé bon, alor. Tout banna i gard amoin, sirtou. Hein ? Bon, touzour Sin-Lwi ? Touzour Sin-Lwi, touzour. Mé kèl RLS, sa mèm ? Ah, mé sa, nou la grandi la. Mé n'anpèsh, mi lé Sin-Pirois, mi lé né Sin-Pièr, hein. Ou lé né Sin-Pièr. Ah. Ou lé né Sint-Sizane. Ah, né Sint-Sizane. Ou la reparti Sin-Lwi apré. Ma reparti Sin-Lwi. Ah, moin, mi lé né Tampon. Ah. Ayi Sin-Lwi. Ayi Sin-Lwi. Ah bon. Dakor. Donk, an fèt, zot lé dé sidis, zot, alor. Non, si la mark, moin, Sint-Sizane, moin. Ah. Mé bon, alor. Bon, ben, ékout, in instan, nou va gout tout sa. Ou la pankor gout le kok ? Non. Eh, mé Jean-Claude, sa nou gout. Jean-Claude, momon lé né Bagatelle, par kont, hein. Ah bon ? Ah, nou la, si la mark, mé nou, momon lé né Bagatelle. Ah bon ? Sé ki di la, si la mark, la ? Si la mark, parske navé kann par isi, pétèt. Ah, bon, alor, ben, bon, alor, ok. Eh, sé sa. Mé timid, moin, par kont. Eh, sa va, ben, sé sa. Ah bon ? Bon anivèrsèr. Hein, bon anivèrsèr. É ben la, di pa. Non, ben, mon pa. Ah, ok. Fèrmé. Atann, nou repran, nou repran, nou repran. Nou repran. Ok, pa fé rien, koi. Alé, alé, nou repran. Alé, nou repran. Eh, ou parèy si Gaël, ou. La lang pa le zo. Bernard. Mé timid, moin, mi koz pi. Mi rouzi. Bernard, sé bèl-sèr. Eh, atansion, koi, ou lé télé, ou plèr, hein ? Ah, mi èm. Bernard, ben, prézant anou, eh, prézant azot Marie-Josée, pti Marie-Josée. Mé di koman ou vé. Sa, sé la fanm de mon frèr. Dakor. Anfin, de mon frangin, alor, an fransé, hein. Ok. Non, c'est une dame bien, tranquille. Ah, ah. Eh, si ou la bezoin in pé piman, li fé li, hein. Ah, ah, la fine amené. Amené pou li, la. La fine amené, la fine amené pou li. Bernard, fé gout in ti pé kari. Ah, ben. Bon, di pa kosa i lé, èl va deviné, èl va shèrshé. Sé in sirpriz, alor. Sé in sirpriz, sa va pa èt. Ben la, ékout, le kuiyèr. Apré, di amoin kosa i lé. La, ouais, si vréman ou sort dan in monn. Ah, ben la, déza, fo rogard in kou kari. Akoz marmit, akoz mèt atèr, mèt an... Non, mé sa va dan lèr, la, mé... Lé pa sho, koi. Tiens, gout sa, ouais. Sa graton avèk lafèr, sa, pomdetèr, non ? Bien shoushou, bien tout de, dan, ben, gout avan, non, ben, mi rogard avan, ben, mi gout. Graton, na déza graton dedan. Na graton, pa trouvé. É lot, sé koi ? É apré, na in légim ladan. Ankor. Eh, eh, sa madam Stabarom, sa ? Tu t'es trompé, hein. Madam Stabarom. Et ça fait quelques années, hein. Bon. Alors ? C'est un légume du jardin, non ? Oui. Bah ouais, légume du jardin, tout le temps. Légume du jardin, ben, papaye. Ouais. Ouais. Ah ouais, on l'a dit ça. Ah, ouais, Bernard, Bernard. Eh, oh. Oh, goté, mi koné sa, ouais, kan mèm. Eh, déza, mi abit Sin-Lwi la, mi koné pi rien. Ah, ok, papaye. Moin la di in légim du jardin, mé sé bien la papaye. Lé ékselan, lé bon, lé bon, lé trè bon. Koman i va ? Avèk le graton, koman i va ? Ah bon, lé kroustiyan, lé ékselan. Lé bon, excellent, bravo. An plis, li la fin la, Bernard. An plis, moin la fin, hein. Mi di, ah, la, sé lo kuiyèr mi manz la. La kuiyèr mi manz. Mi rant, ouais, ankor, lé pa parèy. Bernard, ou la vu ? Apré, excellent, voilà, ma trouvé, hein. Ah, ma touzour koni, moin, ouais, bann kafrine, banna i koné sa tout de suite, hein. Ah. Té, solman la, ma fé très mon shové dopi gran matin, ma fé sho adan. Ah ben, sa ma kafrine mèm, pa grav. Mon papa, mon granpèr, in kaf noir, in Afrikin. É mon papa lé in kaf, ben, mi lé tré érèz d'èt in kafrine, hein. Super. Ah oui, non. Hein, fier de l'être. Eh, mé o fèt la, sa lèksprésyon kréol, di toultan kafrine. Ou sa pa di mo malbar, lo kafrine mèm lé méyèr. Ou sa pa di mo malbar. Lé bon, mé moin, la kuiyèr sinon. Ah, moin pa kuiyèr la. Lé bon, la vi ma trouvé, hein. Ben la, donk tout lé bon la, hein, nou pé manzé, sé vré. Ouais. Hein, la, nou, in ti kok la kour kréol. Ouais. Hein ? In gro kok la kour, parske té gro sa, hein. Ouais. In kok la kour, sa, pa in mark sa, non ? Sé bon. Eh, la piblisité a la télé, la di, hein. Kok la kour. Ouais, kok la kour. Bon, sa, sé in kok la kour, voilà. Apré, nou néna in papay o graton. Papay o graton. Lo tit, hein, sa, apré osi, nou la oublié, néna, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, Claude, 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 ou la amenn kosa, ou la ? Kosa ou la amenn ? Ashar palpis. Hein. Èl lé pa moin la fé, son madam la fé. Son madam la fé ? Ben, ou la amenn. Donk, ouais, sa sé bien, la, sa. Voilà, amenn, ma mèt su la tab. Ou la mèt su la tab. Lé konmsi k'ou la partisipé. Oui, an fèt, pétèt ke lo gou sra méyèr osi, pétèt. Hein, parske, hein, dan lélan k'ou la amené la, hein, pétèt lo van la pas dedan. La, la amenn in ti gou in ti pé pli méyèr dan lo, sa sé koi, ou la amené la ? Ashar palmis. Ashar palmis, hein. Voilà. É ou fé ashar palmis osi, ou, défoi ? Non, ma zamé fé, moin. Ah, ou, kosa ou fé, ou salad palmis ? Mèm pa. Kosa ou fé, alor ? Palmis ditou, alor ? Non, ditou. In shou koko, pétèt, non ? Banbou, pétèt, non ? Non, pa ditou. Mé kèl shou ou fé ? Lo shou normal. Ah, lo shou normal, alor. Lé bon, la, OK. Eh, par kont, la. Voilà. Dir, par kont la, Gogo, rogard out palmis koman la arivé, hein ? Ben, hein ? Sé in gran baton d'ardèr la, gard koman fine arivé, hein ? Gard koman fine arivé, hein ? Hein, hein ? Ah, dézolé, pa gingn ni, ben nou manz touzour. Ah oui, voilà. Nou pans ankor mèm. Mé bon, OK, bien, nou pas a tab alor, la. Ouais. In ti instan, lé bon ? OK. OK, alé, ben, lé parti alor. Bernard, banna lé timid pou fé, pou tir manzé. Ouais, té pa posib, sa. É pourtan. Ah. Eh, zot la oublié, eh, zot la oublié in bokal piman, la. In bokal piman. Ah, mèt su la tab. Lé super, lé super. Ah, lé convivial, formidab. Eh, ou la pa fé lo shomin pou rien. Ah, mi pa fé la rout pou rien. La rout lé bon. Ah. Ma di, lé, ma sorti, mé ma ni kanmèm. Ah. Ah oui. Ma di, lé kolèg, ma ni kanmèm. Mèm, eh, pa koupé gro la, koupé pti la. Non, ti marmay. Ah, ti marmay. Ah, 50-50, mintnan, je ne... Eh, banna i tèy sa pou manzé, hein ? Gard lèr fine arivé. 10 h 30. La, 10 h 30 lo soir, lès amoin manzé. Zot lé dan diné dansan. Ben ouais, hein, i manz tar. I koz, i koz, i koz, i oubli manzé. I oubli manzé. Ben, moin, mon vant lé plin, moin, ma pi fin, moin. Hein, a fors grignoté ? Ah, ben, épi, hein. Ben. Eh, ou vé pa gout kari Bernard ? Ben, moin oblizé gouté, mé mon vant lé plin. Hein. Mé apré, bann demoun i oi aou dan shomin la, i di, eh, ou kalkil ou manz in bonpé, alor manz pa bonpé. Ah, hein, mon zié lé gro. Mon zié lé gro. Mon zié lé gro, mé kèl sa i manz in ta, mon pa in ta. Ah, lé bon. Moin, i oi in ti kou bann la, alor. Ouais, zot. Hein. Bonjour Claude. Alor, té tan, hein ? Ah, ben, té tan. Parske la tard in ti pé, mé la arivé. Ah non, mé bon, lé a poin, lé a poin. Lé a poin. É demoun Sint-Sizane lé timid koman donk ? Ah, demoun Sin-Lwi, ouais, nou timid. Ah, ben, pa vré, sa frékant amoin la. Ben, moin la, ben, ou sra pa timid. Mi tienn timid demoun, non ? Mi tienn tout. Hein. Moin, lé timid, mi tienn. On n'est pas de Sainte-Suzanne. Ah, oui. Ben, la Sint-Mari, sa. Sint-Mari, ils sont pas mélangés. Oui, moin, Sint-Mari, lui, Sint-Sizane. Ah, d'origine Sint-Mari, hein. D'origine Sint-Mari, hein. Où ça, à quel endroit exactement ? Ramitié Bléo. Ah, Ramitié Bléo. Sibalo. Ah, nou, dan lé o, nou, ti pé pli o, nou mont sa, nou, mont sa, nou. Mont sa, nou. Ah, mont sa, nou, ouais. Ah, sa, sé moin ki la fé sa, hein. Je sais pas si c'est bon. Oh là là, c'est bien. Spécialité du jardin aussi ? Oui, jardin, oui, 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 tout du jardin, que ce soit pays, la cour, voilà. Super. Jean-Claude, Jean-Claude, pose caméra, viens, on la vient, moi, là, tu... Lé bon, nou vien la, nou vien la. Vien, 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 vien. Eh, lé zami, dézord la pi. Putain, mais pas croyable, ça. La mouche qui passe. Ah oui, eh, c'est pas comme Amada, hein, y a pas de mouche ici. Non, les anges qui passent. Ouais, té, Amada, ma vi sa la, incroyable, hein. C'est les invités, de toute façon, hein, on... Mé par kont, la, in de sé kat, mé isi, banna sa trouv in solision pou lé mous, hein. Ah. Non, mais à Madagascar, il paraît que il faut pas parler des mouches. Ah, d'accord. Les mouches, c'est les ancêtres. Ah, les ancêtres, ça, oui, ouais. J'ai vu, j'ai vu. Ouais. Fo alim in ti bouji. Mé sé bien, sé bien, sé bien sa. Alor, lé bon ? Oui. Tré bon ? Oui. Hein ? Ou yèm ? Oui. Ah, lé gayar alor. Hein ? É aou, kosa ou fé, ou zoué kou téléfone mèm an manzan la ? Moin ? Ah, ou ramas tout de suit vitman konmsa ? Vo myé. Hein ? É alor, koman lé kari, Bernard ? Bof, pé alé. Pé alé ? Oui. 10 dégré alor ? Voilà. 10 dégré. Hein, la di 10 dégré. Hein ? Lé la, koman i lé ? Moin, pankor gouté. Ou pankor gouté ? Non. Mé koman atann ? Ben, demann touzour kamarad. Nou arvien in instan la, hein ? Oui, alor, Claudine, alor. Koman i lé ? Sé bon ? Mé mi yèm bien le papay avèk le graton. Lé bon. Papay graton. Oui. Ah, é le chouchou graton, pa papay sa. Papay. Graton. Chouchou. Sé papay graton. Ah, papay graton. É le palmis, le palmis, koman i lé ? Le palmis lé bon, mé solman lé ankor in pé dir, oui. Ah. Donk, in ti morso, sé dir, non ? Ba. É sinon, sa, sé bon. Sé bon. Dan lansanm, sé bon. Hein. Mésyé Zil, alor ? Ah, ouais. Sa va ? Ouais, bin pa mové fourkay, hein. Ah, oui, bien sir, hein. Non. Bon poulé koka, la, hein. Kosa ou kroi ? Ah, mé sa, alé manzé apré, par kont, le Non, nou la pa fini manzé. Papay avèk le graton lé super. Bien bon. Super. Ah oui. Lé bon, alor. Yvon, sort Sin-Lwi laba la, ni isi pou gout papay graton la ? Ah, lé tré bon. Tré bon ? Ouais. Ouais. De tout fason, le ti kari kok kréol, a koté, i va bien avèk. I va tré bien avèk, ouais. Eh, koman kréol sa, 10 dégré ? 10 dégré. 10 dégré ? 10 dégré. Ah, bon, alor. Lé bon, alor. Johnny, mé demann pa ou fine gouté la. Non. Bon, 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 bon. Dopi koté la boush lé plin. Ah oui. Bon. Ouais. Alor, sa va ? Tré bon. Sa va alor ? Tré bon. Bin, lé bon alor, Bernard. Bin, an tou ka, mèrsi bien. Zis in ti, anfin, zis in ti mo pou, sé, an fèt, la kuizine, hein, le graton avèk le papay, sé mésyé Nativelle, hein. Ouais. Sé kèlkin ki, a pé pré, mi sé pa tro son az, sé kan mèm azé. Mé li la fé sa parske li la fé la dernièr foi, navé 100 pèrsone, la pa rèsté. Ah. Donk, voilà. Ba, bin oui, alor. Sé dé zansèt ki manz sa. Ok, alor. Hein ? Eh, bonjour, é madame Bernard, promié foi ou manz le papay graton oubien ? Oui. Ou la déza manzé ? Promié, promié, promié foi. Donk sé promié foi li fé sa, alor ? Oui, sé bien bon. Ah. Sé bon, sa. Sé bon, sa. José, koman i lé ? Excellent. Lé bon ? Ah, oui. Mé mèrsi d'èt venu m'invité. Ou la fé la rout, hein ? Ah oui. Ou la kit tard, Sin-Lwi, laba, ou la fé la rout. Oui, nou la fé la rout an marin, té mank le sik, fo le sikré. Mé lé excellent. Lé excellent. Ah oui, mé mèrsi bokou, hein. Ouais. Pou l'invitasion, koi. Bin, mèrsi, lé excellent, hein. Ouais, dakor, alor. Mèrsi. Bravo, bravo, kuizinié. Lé bon, bézoin de frèr, sa. Bravo, frèr. Bin, sa, du koté de moun Sint-Mari. Alor, koman sa va ? André ? Ah non, sé Olivier. Olivier. André, sé pli gran. Olivier, sé le pli pti. Sé le pli pti. Alor, Olivier, excellent. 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 J'avais déjà goûté tout à l'heure. Très bon. Ouais. Bravo, Bernard. Ça passe bien, le papaye, hein. Bah, de toute façon, on se retrouve bientôt. T'inquiète pas. Quand tu veux. Lé bon, alor, hein. É André ? Impeccable. Impeccable. Franchement, première fois, goûte petit gratin papaye. Non, excellent. C'est pas un gratin. Ouais. Sé in ti koi, soté papay, soté papay. Papay o graton. Papay o graton. Voilà. Merci, Bernard. Merci. Très bon. Lé bon, alor. Ok, alor. Farid, lé bon ? Bon. Hein ? Lé bon, alor. Mé de tout fason, sa manz papa. Oui, sé bon. Lé bon, alor. Ok, alor, bin, nou artrouv la proshèn foi. Hein ? Eh, mé sa va, promié la, moin. Talèr, li té pankor gouté. Hein ? La fine gouté, Esther. É alor, koman i lé ? Rien à dire. Rien à dire ? Ah, kan Bernard i fé ke manzé, i di pi rien. Ou manz, voilà. Bin voilà, alor. Super. Eh, touzour, li invant, hein, li invant. Bin, nou artrouv la proshèn foi. Ok. Bernard, mèrsi bien. É nou artrouv la proshèn foi sur Kanal Austral, sur Piment TV. Allez, à bientôt. Allez, dan Plézir Kréol, hein. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.